Sili ngunu All Hong Development Committee kapyo japa AP Direct, Z News, Amaba Media, simi ngo thank you bipa hendo. Sili ngunu All Hong Development Committee ka grievance mi ngunu supu mi luko dupa. Ngunu ka nichi nete mi luko dupa. Sili ngunu All Hong Development Committee sili so du. Ngiika simi ngunu kapyo japa ngo luko pa hendo ne. Ngiika rai dalio si Hibu Tadi, All Hong Development Committee ka Advisory Board ka Chairman, o Blo Jarjo, All Hong Development Committee ka General Secretary, o Take Mudo, Assistant Secretary, IPR, o ngiika lachi dalio ka don si, si Telinduri Manaru Kala Dukdo, si General Secretary All Hong Gaonbura Gaonburi ka Association, o Take Hanya, mo Chairman All Hong Gaonbura Gaonburi ka Association, o Youth Wing o ke Take Sambio, mo General Secretary All Hong Youth Association ka General Secretary. Sili ngunu nichi nete mi supu mi ngunu mane mani polyan dilo polyan ka grisi netam papi done la simi social media o, especially ngunu KB school side o ka dilo polyan ka done mi ngunu tapa kapa done. Si private kidisi, o private kidi mi ngunu All Hong Development Committee jobojosti pa lulala mo lukimi ngunu mi robu pa medo. Hala he social media o inya done, simi ngunu ma, ngunu hangu All Hong Development Committee, o Gaonbura Youth Wing, simi ngunu clear pe mum pa supu mi ka luko dupa lido, nichi nete mi luko kendo, hala hela la sili ngunu siika media briefing simi ngunu bili. Kapyo japa ngo luko line, mani polyan dilo polyan si, hangu ka booth, bilo ka booth kidi. Simi ngunu hangu Hapoli Township expansion pala, ngunu donate bitu. Donate bilala sisi government 1986 o already notify mutuko. Hala ka notify mukunemi, sisi ngunu KB school mi solilala, KB school sisi already solila doku temporary site o. Nyanya pale soli buduku. Sisi ngunu permanent site pa, KB school ka permanent site pa ngunu mani polyan dilo polyan so already map mala kulala, DC approve mala kulala, songoton ko ke approve, ka KB songoton ko ke approve mala kulala, sisi school mo pa mori kukele, ngunu ka miu tange si ngunu ka private kidi o jobojosti pa medo la lunemi, pemi ngunu sili clear pa mudu pa halake. O simi ngo especially sisi ka KB school simi ngo lupa hendone. KB school si ngunu ka government ka notified area do, si kone ke te private kidi so nyima, nyima. O sisi ato chibulala la, jobojosti occupy malala, encroachment malala, si ngiika private kidi la luko da, si luka kendo ke la ngo nichi nete mi luko pa, supu mi ngo luko pa mali. Sisi KB school already sanction ato kula, KB mari kupa maroku, hala makele ngunu miu tange, KB school do ko si, si private kidi ke a. Hala lulala, songoton DC ko complain mana ketul do. Simi ngunu sili All Hong Development Committee, Gaonbura Youth Wing, sili ngunu simi clarify mu pa hendone. Si government kidi ke, si private land make, nunu jobojosti encroachment mala bus do jelo, simi ngunu Deputy Commissioner eviction makindo, hangu booth ngunu individual ne buke nengki ma, opa, menaro mi ngo sisika KB songoton ko ka complain ken atami ngo lupa hendone. Simi, school si ano aya doke, ano aya kendo ke, supu mana pa aya kendo, ngunu tani pa kon ma pa All Subansiri district pa ngunu si KB school si zero do kindo. Opa, sisi nanu ka complain kelin atami. Hemi menaru nu lao do koda lapa bido, lapa bito. Simi lapa ma koda ngunu booth haru kendo ke, heru kendo ke. Ngunu si school si panemi, si ngunu younger generation pa ka, future generation pa ayakendo la hela lake ngunu lujine. Ngunu All Hong Development Committee lujine. Hopa simi sisi ka complain bina atan simi lawa bido koda ayakendo. Ho sisi mani ponya dilo ponya mi, o eta mani ponya dilo ponya welfare program la dulala court case mana High Court o bitu do. O sisi stay order mana bitola do do. Simitre mani ponya dilo ponya bilo ngunu hangu donate malakulala, government 1986 o already notify muto kula do kunemi. Menaro si ngunu ka kedi private kedi, o ngunu ka kedi sela menalo lulala court case, court case ngunu hangu mi takamapa. Nato nunu ato hempu engo subudola, o hangu ko ke taumapa. But mi taumapa. Nichinete mi taumapa. Sitang court case, court case mala, ngunu ka mani ponya dilo ponya development asa nemi, memi muti mukola menasi menaru menaru pa ayamake. Nunu ka o atam pate, future generation pate menaru pa ayake make. Si ngunu hangu kon pamake. Ngunu Ziro si mate eta separate district do koda development muko nyikuma. Mani ponya dilo ponya, su ngunu ke jaga chet hango dos do kune. Simi menaru ka ngunu entire ngunu Tanii ka eta ngunu Ziro district pa mero koda, so development mulu do pal mukindo. Menaru sita muti muko tola do koda, so hang surkar te development malake ma. Ngunu tre development ngunu lale laki ma. Hopa sisi ka court case mana atami si nunu kedi make, si government kedi ke. Hangu ka donation binu ke. Simi menaru lapa dopa muto. Lapa makoda ngunu hangu butu nichinete ngunu heru keno ke. Pujoda ngunu ka nichinete ka heru laka meli pa mi menaru nono heru hensi deke. Simi lapa to tela ngunu All Hong Development Committee da yok appeal meli. Selingo hala lola la sisi ngunu already government mi bitokula doku. Sisi district administration deputy commissioner mo ka mo land ka owner paliroku. Selo ngunu All Hong Development Committee da yok, hang da yok, ngunu DC ko to eta representation bichi. Ngunu DC mi hela request michi. Sisi ka soka kone ani encroachment muto la donami, o school ho ka complaint bina atan simi, o man ponya dilo ponya ho ka case mati mutol dona simi, immediately saka KB school daka encroachment mata mana ata ayandu. Hega anyami immediately simi eviction muropa ngunu DC ko representation submit muli. O selimpa ngo hem kane loja tali. Menaro hojo ra ngo appeal muli. Nichinete lul takali dibyoke. O sepun tapali dibyoke. Simi ngo ngunu ka DC mite, ngunu ka honorable MLA mite, ngunu hangu angiso ngunu mi ka che kabo dokoda, mubo dokoda, encroachment mena atan simi te che lyabi dokoda. Hala ho DC mi especially simi immediately eviction moropa, KB school simi successfully implementation moropa, hala ngunu representation bichi. Thank you. Nguk da yok hum kane. Ho sisi ngunu ka Optia sola doa. Sisi ngo mani ponyan dilo ponyan si bilo nitampa na bine la ngunu ka hang lemba ke mi kuma jalo nganyi gamra anye si hu tijinduri la hu president secretary ni hu du o ngunu Takhe Hanya mo president, Tijinduri mo secretary, All Hong ka gamra gamri ka association. Mo anye mi tengo ngunu ka nichinete mi ho supumi chindo pa ngunu mani ponyan dilo ponyan si, dilo ponyan KB school manu simi ka lutin lo koni simi si netando ka luro pedu. Ngunu lukha buro piadu, lura buro piadu. O simi we mo anye mi tengo nunu akhapala ka bilo ke hu binemi kapacha bukula duku. O binemi chilla duku. Simi manaro nichinete mi supumi Gonge we clarify mo bila, we luko bito pela. Kapyo japa ngo Tijin Duri mi we luko bito te luji. Ano luta. Ngo mi luto la. So dola lukin sudah pia. Sini kata sini ajin mi ngo aya ajin la luteji join. Sini ngo dusamani mi tetema, lusamani mi te lutema. Ngiika amna Tijin Duri la ngo All Hangu ka gamburi gambura ka secretary. All Apatani gamburi gambura ka te secretary. Ngo supung te, nichi nitu te, dusamani ano demadu. Lusamani ano mi te lumadu. Ngo dela ayam dejandu, lula ayam lunyan kamiu. Sini ngo seka pegopa ne pegopa na hekele, nichi nitu si supung mi kapadopa, TV so bidopa, neka agun pa gonge luko toktela, ngemi golu do. Luko bija kendo la ngo te hendi do. Si mani ponya di lo ponya, bilo ato chidu le chimane. Nichi nitu ka butu kedi. Nichi nitu ka subulu tu sulu tu dinko pa dojane. Sisi mujin government quarter officer hum kare pulito la doku kapado. Hujijam kapabdo. Ek number. Sisi iskulo, Kendriya Vidyalaya iskulo si nyanya dobuliku. Alo dadu ngunu kapa kami bedo. Simi ngo lute doni si berungku aya kamu simi atu kendo la hendo. Sika iskulo si Kendriya Vidyalaya iskulo si sanction ado ku hudoke. Danyi menam jomu bare ke harputa dona. Yasi menam diapo ke moita dona. Udu tinda muchuling ganda tinda suru a gita doke. Peta kacho alo so ge miu kacho yaluling gita doke a. Nichi menang, nitu menang. Simi ja belungku dusamani anom dio a. Lusamani anom luyo a hala lupa. Ngo hala lute jita. Sika Kendriya Vidyalaya iskulo si ngunu sini tepate aya kendo ke. Supung pate aya kendo ke. Tani menang pa aya kendo ke. Ho aya kendo tani all Arunachal pa aya kendo take. Arunachal menang pa aya kendo ke. Simi ja belungku dusamani mtulu siyo a, lusamani mlulu siyo a. Ngunu nichi atu nitu atu heni tot kala a. Pimbo ila nichi atu nitu atu mijalo pa nyane menam mida menami. Ano menam, aba menam, diso menam, embla menami, ude ila tonser tala kumbake. Seka ama aba kebuli so, supung kapado pa menami ngo address metil lambake. Ngeka luju pa luto so, halang daya da ngo pora lekha ge kumarisi. Iskulo gate amarisi lutil lamaduke. Ho, TV kapado pa lukindo ke ahudo. Lukindo kada gonge luka bija kendo la ke ngo ludone. Benung kwa kaku ami gede ke a. Taku yaru gede ke a. Aya kendo hala hendato. Iskulo lio aya kendo la hento. Medical lio aya kendo la hento. Sika seling ka doko site. Bilo bambing kedi ke apa bitene a. O ui tao la kedi duko, medo duko, luko lujo seda kendo la ke done. Si jalo pa ngo, nichi atu nitu atu mite lute du. Belungku. Huke aya mane la pujo namu lako dike. Sisi ludo, kesi mena medo do. Dekane do dublo. Lukane do dublo. Belungku aya kendo ko koda, heka miu ludo ko koda la. Hojalo che tain tain to la, to tika la hendo cho la a. Tain tain to tika a. Mi ganda che sudo koda. Ngo gambura si goe gobi to te ala gondu lukindo. Ne chan che sudo koda nang na pa bi to tika la gondu lukindo. Subu che sudo koda mi plu pa che bi to tika la gondu lukindo. Singa gondu lusa ano le hendema. Gondu lusa le hendema like. Simi nyanya si soli bula doku. Ngunu hangu dulu siko lulu siko da aya ken ma kia supun lote talo ko de kia. Hui ke dulu gedo lulu gedo ni hiko de kia. Denuku sirin pa ngo abulu sanyi ma kendor bidalo iskolo simi aya pa atito dilo ponya so mukenento gongkun. Gonyi ni pa ngunu ka DC sabu lenda English do le hendo, ngo DC ka appointment, governor ka appointment, ngo DC kini dakin do ke ala. Ngo DC ka bari sa aja bari kendo ke a. DC ka dua sa aja dua kendo ke a. Gamura ne na muda ne la pujo kamu de ke a. DC ka bari to te helio bari kuma koda. DC ka dua to te helio dua kuma koda. DC ni mukindo ngo mubone de ke a. DC ni lukindo ngo lubone de ke a. Sirin ke ngo tadrepa. Him kane luko beli ngo nge ka pimbu pa. Inke so ude dobo pa la lumali ke. Nesu dobo pa la lumali ke. Buyo tadu pa la lumali ke. DC ngemi gamura mi gola. Bari to jalo ngo bari keli. Dua to jalo dua keli. Nulu to jalo lukinji ke. DC sabu keni ngo dali ke. DC sabu implo ke dike ala gongkun. Ngunu hang gamura ya ilane ala conference hall o. ADC sabu mi loko ni dugu dola ngun TP so sa nanja bi teku beno ko. Gong ya gom gela ko de ma, gong sha gom gela ko de ma. Alo lunu tani taya, ayo lunu polo taya ji kudo. O TP so nanja bi tola do DC record mi bu tola do. Hini ngo go lubi la ko de ma ke ala ngo him kane luto lubi jike. O sisi ngunu take hanya president a. Neka ongemi. O gonge lukoto. Salo so ngunumi TV mai so tuldupa ato te to la bayaro pachola ngunu. Adu sini o lusane mi hilubudo. Si ngunu denki kate lembo, dema kate lembo, dema lembo tare do, denki lembo tanyo edo. O sita o ngeka bamu en, o en, anu en, aba en, nichini atu di somani emda man nyimake. O sitampa mika ayalenda mika uskolo kuli saje, uskolo kuli nukute. Nyalang pale doku, nyalang le kondoku, sisi uskolo solila do. O sisi ayapa regular mudek sala, hum kane pan song government ko ke atola do. O simi ja, nichini atu je, inku kene kumapa atu tola, hungun liaji ke. O huka ane, huka ngunu kane sini teka, so ngunu ami abai, nunu mi dilande ma, dilande ma ke. Ngunu hum kan nunu mi ayapa, he lulala. Pujo da pa denki kendo ke, aya kendo ke. Si government lunim tatola ngunu, he menanja mi. Tapado pa si ngunu so lulu ke. O hella nanem keto, tala nanem keto. O soro bojo ke bilo ka akhani yo, ngunu pura lekha ka gekumani. Ma, si haya hala, ayane dola he ma pa diro. Soro bojo menaru, o, nemu kane pa sopung doa dolo, niki niti atu, ami pioko ne adakku. Hella kune de tala kune adakku. O simi mi henchi ma koda, doa dolo lo mananu, skolo mi, huli kinti ma ko taju kendo ke la gonge luli ke. Nun tage to la. O sitampa, ni na nunu kompila ni mutiku ni, ngeka niki atu, niti atu, skolo mi atu sala, lapa bito. O si nunu ka pimbu kiri la, mani polan di lo polan, nyima ke ayuka, buti ka sudako sudako ke, sini sini teka ngunu, buti ke dike. Sin pimbu chite la manane chirupa ichite heyo. O ni na kompilen mutiku ni him manaru lapa la kula muto. O sitampa ayalo sayo tachima ni nyampa tate mapa. Hela sipa tala sipa ma akha tangka lunu si luri ko luma blo piarula. Mananu him ya tan taro ko aya kendo la ke a. O sibi ngunu mi nunu mi tatu poi nisini teka atu development committee ho gamra anye dilang sudu ya lulang sudu ya endo. Ngunu hum kata dilang la molo mi tato pari ko sumala. Ni na lagi doni. Ngunu ka bitali ke la molo mi tade pa ngunu dukote. O jila pulia hum kare yalla du. O senya ka ngunu ka Siika kiri angor so miinanu che talis to tela. O chitang ka ayalo nii miinanu tato. O chitang so luti laku make ami gene hela nanii gene ke tala nanii gene ke. Chitang luri ko ludo la. Ngunu gamare mijalo, development committee mijalo, ho ngiika youth ata mijalo. Ngunu ka ganda nyima ko pa ngunu ganda chite chite luma ke, nincha nyima ko pa nincha chite luma ke. Nunu ka butu pa ke. O simi tala nanii gene tala to, hela nanii gene hela to. Denki lenda blanjo blai ke doni, dema lenda taro ad ke ngo hum kane luwili. Arapa cho. O, sisi youth mi je kami lukne lala song ami aba mi konsa lukakin depa. Program sim ka kanu bo ata All Hong Development Committee ka President ngiika ole ka lunu mi, o All ka Hong Gaonbura Gaonburi ka Secretary President ka lunu mi tade bune tapadu do a. Siling ka ngunu ko so ka dula ka luko pa liro ne. Mani polyang dilo polyang si government kidi ne tampa na jiri nene. Nuru kuna jiri nene. Sisi nila lusna done o simi ngunu siling ni pa luko pa ka adu si tade budu do. Mani polyang dilo polyang si supun tani bo nuru kuyu but kidi, nuru kuyu ka government kidi hela tachene hendu do. Simi tade bo aya pa tade to 1970 o 52 years ka 50 bosor pale duku. So ka DC CM Chaturvedi ka duo. Supun so pada para gyola lala Hapoli town si ache aliku. O building puko expansion muko nyima nunu kidi no no na donu ka Tandi Plateau so Ziro Valley no na kidi donu mekalin dola lusulala. Hari dali nyima te, bula dali nyima te, hija dali nyima te. Kami so hangu so, dilo polyang mani polyang si, sisi gamla ka luko so, sirangko suburangko pa, kidi poro pa ka dojine. Hangu ka ngunu ka representative boloni bo ala luti. Hangu so ngunu kidi ka biso. O ngunu bito kula dokuta. Hela ka 1970 hoke dori butunu sika kidi si a. Hoke government mane ka hum kane nyibya pa notification muma pa 1986 o gazette notification muti. Gazette notification mala lala sisi hum kane mane government office pulu tokla doku, infrastructure pulu tokla doku. Bilo PD office done o AC office power ke masih pia. Power ke do. Hydro power ke do. O CHRW ke office do. Paradise Guest House do. Hum kane office kai ke mulu tola done. Nisi ni ko gonga te ngunu lukola pe mato. Karon si but ke di government mi ngunu ka bikunu la. Silo so Kendriya Vidyalaya akele ka miu tonge ludo si ngunu kedi nisi niti government mi kedi bi make. So school ni make nente ma. Ngunu kedi ake nente ma ludo la tapato la ma hela lo la ayate ma. Simi but kedi mi ngunu ayo ke ngunu ka henchi mana ke bicha buni mi silo lo pala ayate ma la ngunu molu mi yakate. Ngunu ka yakko ludung amamba he court case modung la. KB songoton mi ngunu kedi se maya wala objection kedung la mudo. Si belku supumuna nunu tani bo tade do do si tabi do ma endo. Government kedi mi pimu paka chibunu si chikha do do la nu tato tekala a. O simi ngo ngikida jo ki ka nichi niti ka ami ama hisabo hola ke lupa endo nu nichi niti ka ngunu yalbe ba lusumasa hadu mi ka marampa nunu talilala. Gambra anye ka lukoso. Ngika olo ka development committee ka president ka lukoso talila. School simi nunu aguma lekola pe mapa akenento. Kendriya Vidyalaya mi ka songoton simi ka city ken simi nunu laku toku. Mani punya dilo punya government kedi makia la court case menun simi laku toku tela ngo ngekida jote ngo appeal luti luti luteli. O simi nunu tale ko da puja da ho ngunu ka harisla mika sa luko da puja da si ka president ka luko so nun heru tur her budke ngun ato miu adi ngun aku bamo baro ka adi sike hene adi sike Duku miila siimasa. Tubi paka luniiñ simi tati kala cho ngo lupa a. O hiimi ngo hiim ka lulala benku secretary tre si ngunu ka si ka All Development Committee ka secretary tre gonge luko ji ke ka. Oh, Lusita. Lusita. Kape japa, good evening. Oh, siling japa kone abi mi ngunu luko lukhala ki malala. Amaba ka through, Zee News ka through, AP Direct ka through. Ngunu ka grievances mi ngunu nuna makalu ka tukunula luko dupala si ngunu so conference bila do. Sisi ngiika ami aban ta pra lukha pabne. O luti la suluti kens to kune. Hoi lo pa ngo ekta hempe short pa. Ngunu ka ngunu Ziro basi atami, ngunu Apatani Miyu atami Kendra Vidyalaya si niitampa na problem sorila donila gonge luko tali. Man polyang dilo polyang pas japa rural area ma, departmentally urban area. O man polyang dilo polyang konti mapa pari ami okla adjacent continuity, geographically continuity dopala pari ami okla dapin to bula lode to bula man polyang dilo polyang. Man polyang dilo polyang sulole LPC bima. Niimpa LPC bima luko dahi government land. Ho hiitampa sulo kla nulu ki notification bitu sulo kla government ka infrastructure abu charoku. Ho kata 107 hectares mi ronge pa new development mudu la government miila kema. Pan 107 hectare pa ronge pa ala kema. Deputy Commissioner every year change do. Land department every year, time to time transfer posting miila change do. Hiika dwara land ka niim kane bituku mi ayapa kai ka kuma pa jije pa 1-2 decade do pa ala do. Ho hiika do ato ka hang ka local miyu atamolu bilo ka yapyo pako aji pako mi ma mutila miila hiimi sisi chepe bunang kula ngiika kedi silu do. Ho hiila lusu do koda molu kim ato buku si chikula luko ludo koda. Ho japa government infrastructure si puto kula do. Hitre hiimi tre ngun buku tali kula lukoda kedi ni kingkuma. Man polyang dilo polyang kedi ni kuma koda Ziro development la ko nima. Niimpa koda government land nima. Ziro siska hapoli Old Ziro hum kane congested doku. Si ngunu ka hang kon ka hengka sandrima inter Apatani hengka kendo. Development lapa koda ngun kedi lagi do. Already donated kedi mi vested interest person encroach miila ngiika la check koda. Sulo court do da do kala court do development mi disturbance miikan la do koda. Ho ngunu ki development ala kema. Ho development ka ama koda pujo da sisi ka especially Kendra Vidyalaya case maso lus do koda ngunu sitampa media to apa sama to ngun chimi chome pa hang anya lus lalala. Akhatere du paropai aki pampio pasa mi chima pa hala ngun mudu pala land affected miyu 9 jon mi, 10 jon mi, Kendra Vidyalaya ka land affected people mi ngunu duibar negotiation mustu. First molu request mutola inter public mi lurutama nunu ko ki negotiator party lala la team party lala la ngunu affected people la ngunu All Hong Development Committee ok miyu limited miyu pa luru luka sato la ngun luru setu 8 June no ngun luru selala molu demand kone ngun mi submit mu. Hiika demand mi ngunu fulfill mudu pala ngunu molu nila ne demand mutune. Hiimi siika media ka through luko kon abu lukang kendo ngunu molu mi fulfill mutu. Ho fulfill ma angkele luko gemapa miyu kone anye ka dara pa luhola. Hira tate ma lutola ngunu again independent negotiator Association team la. Ami abang pa si Arun Duda nengka hibu akta dim chairman pa, tapi Ama Tai mi coordinator pa melalala. Molu siika independent negotiator team la affected person, people ka dos jonu hem ban aya kasene hote belung yardin selama belido. Duibar hem kan liaka rigorously duibar liaka sela doku Kendra Vidyalaya ka sangathan hoku DC mi si letter ketola doku 10 days under reply muto. Inka nunuka kirisi mane non inka clear do clear ma. Hela ketola doku ho ka hela doku ho ka ngunu sisi land affected mi watami hem kane request mukate hem kane ami abang ekta gamra popisami dula hang witin ngunu hem kane yakastu yala sukuma. Silo siika media soka ngunu press conference bido pakali done ngunu Deputy Commissioner mi appeal mili sini ngunu kimi chome palapa sang ka lusla la amicably solve musang engkele mula sema. Neka law of land nitam pana dokune him we implement maka tokpe. Kendra Vidyalaya si niti pa akima already two batch indeku class 10 le doku. Hosim Kendra Vidyalaya sim inku kene ku koda siske existing student atan simi no pe accommodate mukino kuna. He ka future student atan ka future completely ka damage kendo aya kema. Ho ngo he ka hao rapa we appeal miltane Mani Polyang Delo Polyang area o ngo siika viewer atam lukoline kiriture rukorio. Numpa goda department kidimi tache nengga kiri la la piuro ke. So All Hong Development Committee o tempa complain aro kiri yune la. Ngo example te luko lakindo ngunu ke sis bylaw do huku kena kiri yune ne la. Ngo general public mi hela gong luko pasado Mani Polyang Delo Polyang kiri dula kiri deal mus do jalopa aya pa verified malala reto. Siska konya land affected la ka lunu site molu rila ka renu. Rila kula la apa bina ma pamula do. Molu chillar chima pa rila ke ma ado ganda kriate kore chima pa rila do la engindo. Molu hangumi. Ho hario ke bula ke bakilema ke ritu kore ma chima pa ritu do hu chin rila lukindo. Hangumi molu rikhas la sisi ato rikhas la opanang kuma pa Kendra Vidyalaya mi puskaba disturb mu do. Ngo ekta Apatani soka ngunu ka Ziro miyu atami hela appeal meli ami genu bo a genu bo soka Kendra Vidyalaya ka issue simi nunu ichiche hengkato. Numpa kora si ngunu hang pa konti lima ngunu inter Apatani palido. O kiti sita ngunu hang pa konti ma sisi ada Panyiru district in advance doku separate muda ku koda ngunu ke o development continuous process o solo khatum kendo la lima o development akan sekoda Mani Polyang Delo Polyang kedi sim preserve mema koda o ngunu ke tanu ke development musa ko muko tere jaga nikima. Hopa ngo All Hong Development Committee ka General Secretary ka hisabo ngo Deputy Commissioner Ziro mite appeal mili siika issue simi nibya ba resolve iche mutope Kendra Vidyalaya mi ngunu inter tanu ka interest o inku kene kuyo o sisi ka student ata sisi class 1 ho class 10 le 300-400 student du siika atang ka future mi iche preserve mutope la hem kan ngo ngikda lukulu. Hao, sisi ngunu iyo tu ingo ke. Ke am sambio iyo te nila pil mudon hem tu e konge sini luka kenisa. Kape japa mandam suka sisi ka viewers achimi good evening. Ngo Takha Sambio, General Secretary All Hong Youth Association. As per my observation, mane ngo sisi siika KB issue since first day ngo involvement so duado. Niidaban sisi episode, whole episode mi ngo witness miito. Niidaba ngunu All Hong Development Committee molu mi mane pursue miiri bula, KB ka side mi kakari bula, department mi pursue miibiidola, honorable mi takasi dola, even sisi ka land affected du ngunu mane ekami directly land encroach la silo ke lokinoku. Niidaba na sisi ka level base mane simi amicably solution miikindon sisi ngunu ka president, secretary anyi mi luko bune. Ngo luko luben ta dune. Sisi ngunu being a youth, youth is the backbone of society ludu. Ngunu hangu so sisi especially ngunu apex body All Hong Development Committee, ngunu All Hong Youth Association, ngunu youth wing, haka ngunu ka All Hong Student Union du. Ngunu sika abala nganya ka pungko ngunu o abanja pa youth du adu. Huna wrong dun huna right dun ngunu observe miidu. Ho sika issue mi ta ngunu since first day ngo kakabudu. Siska land encroacher achinga molu ka demand hizda ki molu ka kidi ki molu private ko ke government ke make. Even sika related molu court mi court case file miitola duta. Notification mi challenge miido. Hi molu ka pato manu miido. But ngunu so sisi mane nichin ato hango ato especially himejak ngunu tapari budu. And sisi ngunu ka living witness sisi gamuranya durado. Jije pa bilo jak si ngunu ka mane community land se. Community land mi ngunu government mi bilala. Ada niji atu nita atu so mane sanga ko kok ken du pala ka land ang sisi ngunu town extension paka mani ban development bi kuni mi. Silo molu private land la claim ada koda first of all ngunu All Hong Youth Association hem deny mada kendo. Baki khibe tabu si jala ngunu youth tala kemba. Niimpalo koda ngunu ka aba aba ka diri ngunu aba aba ganda. Hemi government mi bilala development tun so malito etka. Nichi atu sangko ba nita atu sangko ba si ke ndun kakimba ini la molu bibune ku. Silo mi third party any XYZ awala ngunu ka kide ngunu ka aba aba pen ni lo koda hemi ngunu tala kemba. Ngunu aba aba ka ngunu paka sangko aku paka ga kidi pengko non inne kuno hemi ngunu takari ute. Heka wa sisi ngunu mani point develop yang area o KB pa kontema already nga suppose 10 ta department all nga already establish miito koldo. Especially ngunu KB ala implement muku pemang kele molu kedi la si mane ente ngunu encumbrance bido. Egi bite kumalu do ta. Ho ngunu mi challenge miido. Ente mane unfortunate nga situation ba do ado. Ngunu youth hela feel miido ta. Sisi mane ngunu aba apa sisi All Hong Development Committee lula kumai milo. Ngunu All Hong Youth Association seka issue mi take up malala. Anyhow, any cost ngunu sisi Kendriya Vidyalaya School mi dilo point so maken ente. Hega hubao. Government land, no land adone, baki establishment manami ngunu welcome mateta. Niimpalu koda once already notify area o, government project mi, government building, government school inya anim bima ko no ne bite kun. Mi ka pimbu ke bem ka ngunu more me pala ki kuma. Kone bi sisi Ziro chindo ku, ngunu ke kedi nengkan limited do. Hoka limited area ngunu another KB pa la baki project ka site me du la silo ka possible ni kuma already notify area mi clear sisi mabi taku ngunu youth de yok especially sisi ka land affected ya to land encroacher mane whatever may be ngunu appeal ngunu mabiai, please kindly nunu iche vacate miitote. Sita pa mane ka project once in a life se ke as duna. Kendriya Vidyalaya School not only for Hong village. Si entire mane ngunu Lower Subansiri pante important. Especially ngunu education is a backbone. Backbone mi ngunu so, ngunu ha ngunu ganda so, especially dilo po so apa mune mi nunu akene ente mbukur ho numin akene ko. Education sector o KB school hinya mane do koda ngunu hangu atu pa konti mane benefits pai kema entire ngunu Tanii atu pa Lower Subansiri district pa pura benefits pai kendo. O KB ka nunu admission process a change nunu tam cheap do. Baki so ngunu Ziro si already education hub la ludu. Education hub la but so privatization do. But KB ado koda centrally sponsored school ado koda ngunu admission fee trante lama kendo haka ba school mi nunu cheap ka admission fee o ekdom highest best quality education pai kendo. Pango malara mi ngunu chi atu nata atu kun Tanii atu mi appeal mi kindly sika issue simi malaru hembo pe and sika land encroacher ya to land affected molu mi appeal mai mom pe kindly simi nunu ka atu area mi sisi nunu mi nunu claim mala do vacate miito. Sika ngunu ka KB school simi establish makenensa malaru hang ka interest to Tanii ka interest to Sopung ka interest to kindly simi akene. Thank you. अच्छा, हो पूछना चाहते हैं तो एक दो तो क्वेश्चन हम लोग ले सकते हैं, तो आप लोग पूछिए। जिस तरह आप लोग ने कहा है कि जो 10 मेंबर है, जो अफेक्टेड जो पर्सन है, तो उन लोग का भी लास्ट टाइम में उन लोग का भी प्रेस कॉन्फ्रेंस था कि उन लोग का भी कहना था कि उन लोग किसी से खरीदा हुआ है। तो ऊपर से उन लोग ऑलरेडी उसमें डेवलपमेंट भी कर चुका है, लेकिन उस समय तक ना केबी आया था, ना आप लोग डेवलपमेंट आदमी आया था, उन लोग का कहना है, जो अफेक्टेड पर्सन लोग का। तो अभी इतना डेवलप करने का बाद फिर बीच में आप लोग उसको केबी में डेवलप है, ये कैसा न्याय होगा? लेकिन नहीं, ये रॉन्ग इन्फॉर्मेशन है। केबी अभी टेम्पोरेरी साइट में आप लोग को अभी बताया है, 2 साल से ज़्यादा चल रहा है, अभी दो batch pass out हो गया। ये जो नया नहीं है, कल परसों का नहीं है, 2 साल से ज़्यादा चल रहा है, 10, 11, 12 साल हो गया। और केबी साइट जो अभी परमानेंट साइट है, परमानेंट साइट भी 2 साल का पहले ऑलरेडी ये अप्रूव हो चुका था। लेकिन अभी जो उन लोग ने क्लेम कर रहा है कि प्राइवेट लैंड है, उन लोग खरीदा है, ये उन लोग जानते हुए ये गवर्नमेंट लैंड है। और कोई आदमी अगर मेरा ज़मीन है, गवर्नमेंट लैंड को अगर ऑक्यूपाई करके सेल करता है, तो खरीदने वाला को जानना चाहिए कि ये गवर्नमेंट लैंड है ना really private land है। और इसमें सिर्फ वो अकेला वो खरीदारी नहीं है, जितना भी जो भी जिसको भी पूछा है खरीदने के लिए, वो गवर्नमेंट लैंड को ये नहीं खरीदेगा, ये गवर्नमेंट लैंड है। लेकिन उन लोग ने क्या इंटरेस्ट में खरीदा है, ये मैं अभी नहीं कह सकता हूँ कि ये गवर्नमेंट लैंड बोल के जानते हुए खरीदा है। और ये नया नहीं है, 1986 में जो नोटिफाई किया है, और उन लोगों का अभी एक well to do family का जो लिटरेट आदमी है, ऐसा अनपढ़ भी नहीं है, पढ़ने लिखने वाला है, वो अगर नहीं जान के खरीद के अभी जो मेरा प्राइवेट लैंड है जो क्लेम कर रहा है, ये सही नहीं है। अभी जो प्रेस रिलीज में किया है कि ये मेरा प्राइवेट लैंड है और ये ज़बरदस्ती हम लोग को कर रहा है, ये गलत इन्फॉर्मेशन है और ये गलत क्लेम है। तो इसलिए अभी हम लोग इसको क्लियरिफाई करने के लिए आज यहाँ प्रेस आप लोग को रिलीज कर रहा हूँ कि through All Hong Development Committee का थ्रू से, तो ये सही नहीं है। इसमें मैं एक बात सप्लीमेंट, सुनिए, सप्लीमेंट करेंगे। Ignorance of law is not excuse. सुनिए, अगर उन लोग बोलता है हम लोग लैंड डेवलपमेंट किया है, लेवल किया है, तो government notify area जानते हुए तो क्यों डेवलप किया है? Why they have taken their own risk? अब वहाँ मालूम नहीं है नोटिफिकेशन हुआ कि नहीं है, 1970 में लैंड डोनेट किया कि नहीं, मालूम नहीं, ऐसा बोलने से वो तो एक्सक्यूज नहीं है ना। क्योंकि हम all of development cannot stand, वहाँ में चौकीदार तो नहीं कर सकता है एवरी प्लॉट में, नोक कोना में हम लोग तो आदमी खड़ा करके नहीं रखा है। तो उन लोग अगर जानबूझ के किसी से खरीदा है तो क्यों खरीदा है? लेकिन हम government notify area बोल के मालूम नहीं है बोलने से तो that is not excuse. अगर हमको आदमी मारेगा, मरेगा बोल के मालूम नहीं था, हम मारा है बोलने से तो ये तो एक्सक्यूज नहीं है ना। तो ये उन लोग जो क्लेम कर रहा है, इतना हम लोग कर चुका है, ये हम मेरा माटी को लेवल किया है, डेवलप किया, तो क्यों नहीं बोला बोलने से तो वो एक्सक्यूज नहीं है। वो लेम एक्सक्यूज है। और ये हम लोग जो होंग का जो नीच नीति है या सपुंग है, ये हम लोग नहीं मान सकता है। अकॉर्डिंग टू 1986 का जो एक नोटिफिकेशन निकला था, गजट नोटिफिकेशन, हाँ। उसी के ऊपर ही चैलेंज किया है ना। हाँ। तो उसमें एक ब्लो निमो बोल के एक सिटीजन था, होंग बस्ती वो गाँवबुरा था, हाँ। हेड गाँवबुरा था। एएसएम में भी था, ASM. Reliable source से हम लोग ऐसे मिला है कि उसका स्टेटमेंट कहना है कि अभी जितना लैंड है दे चुका है और देने के लिए नहीं है। और उन लोग का रिलायबल सोर्स से सुनने को आया है कि उन लोग ऐसा बोलना कि अगर लैंड डोनेट किया है तो कंपेंसेशन का रिकॉर्ड क्यों नहीं है डिस्ट्रिक्ट का उधर में। एंड then एक claim and objection का भी एक नोटिफिकेशन देना चाहिए, वो भी प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन नहीं है बोल के उन लोग ने चैलेंज किया है बोलते हैं। देखिए, उसी को लेके आप लोग का क्या कहना है? देखिए, सुनिए। हाँ। पहला जमाना में एक जमाना था, एपीसीएस नहीं था, गवर्नमेंट तो नौकरी तो दे ही रहा था ना। एक समय था अरुणाचल प्रदेश पब्लिक ये सिलेक्शन बोर्ड नहीं था, तो भी अपॉइंटमेंट तो दे ही रहा था। तो पहला ये हो सकता है there may be some lacunae, procedure को सही फॉलो नहीं किया होगा। तो अभी 50 इयर्स का बैक में जो लेकुना है, उसको चैलेंज कैसा कर सकता है? जस्टिफाई है क्या? अगर बोलो Nivo is no more with us, तो निवो कैसा बोलेगा? आप क्या कैपेसिटी में जमीन दिया था? आपका सोशल स्टैंडिंग क्या था उस समय? तो निवो को हम कैसा पूछेगा अभी आप क्यों दिया है? तो ये ऐसा बात, ये सब जो घुमा फिरा के जो बात कर रहा है, ये गलत बात है। क्योंकि अभी वो लेकुना को एडवांसेस लेके सही प्रोसीजर को फॉलो नहीं किया बोल के अगर उसका एडवांटेज लेके हम लोग वीकनेस है, उसको चलो उसको एडवांटेज लेते हम लोग क्लेम करते बोले, ये तो गलत बात है। और ये ऐसा, और भी ऐसा बात है, ये जो नोटिफिकेशन को उन लोग ने चैलेंज करा है, बोलता है कि ये जो लैंड है होंग पीपल ने डोनेट किया है, और ये अभी जो क्लेम कर रहे हैं, ये जो कोर्ट केस किया है, ये only vested interest people लोग है जो अपना जो डोनेटेड लैंड को ऑक्यूपाई करके वो प्राइवेट लैंड है बोल के वो जो चैलेंज कर रहा है, ये भी गलत तरीका है। क्योंकि जब होंग ने इसको डोनेट किया है, होंग पीपल को कोई किसी को उन लोग ने परमिशन नहीं मांगा है कि ये ऑर्डर गलत है, ये हम लोग चैलेंज करेगा। ये कैसा वो उन लोग चैलेंज कर सकता है? अपना वेस्टेड इंटरेस्ट लेके वो चैलेंज नहीं कर सकता है। जब होंग पीपल, माने Hong people has donated the land, तो होंग अगर बोलता है कि या होंग का रिप्रेजेंटेटिव जैसे all Hong development committee अगर वो चैलेंज करता है, ये सही है। लेकिन ये वेस्टेड इंटरेस्ट जो अपना जो सुविधा के लिए, अपना भलाई के लिए जो चैलेंज करता है without obtaining permission from the people of the Hong village, ये गलत है। इसलिए उन लोगों का चैलेंज जो किया है, ये गलत चैलेंज किया है। वन सेकेंड, एक क्वेश्चन ना, आपका क्वेश्चन, हाँ। आपका क्वेश्चन यही बोल रहा है कि बुलो निवो ने लिखा है कि जितना है हम दे चुका है, हाँ, और नहीं दे सकता है। हाँ। तो इसमें हम ये पूछना चाहता, जितना जो है दे चुका है वो जगह का है। Mani pojang dilo pojang नहीं है तो। अगर mani pojang dilo pojang शुरू में दे चुका है बोला ना, जितना दे चुका है और देने के लिए नहीं है, तो वो दे चुका है का मतलब जगह का है, वो दे चुका है तो mani pojang dilo pojang। अगर ये mani pojang dilo pojang नहीं है तो वो आदमी को पूछो, वो दे चुका वाला जगह कहाँ है, आप दिखाओ, एक्स्ट्रा है तो। और ज्योग्राफिकल कंटिन्यूटी के लिए भी इसमें सेम बुलो निवो के स्टेटमेंट में पारा में लिखा हुआ है कि पारे आमी से लेके ये बीच का भी दिया है। वो बीच भी हम पहले भी बोला, वो भी पारे आमी टू सुरो जो हापोली से कंटिन्यूटी के लिए। और इसमें आप खुद पूछ रहे हैं, हम बुलो निवो बोला है कि सबको हम जितना देना था दे चुका है और नहीं देगा। तो दे चुका जमीन जो कहाँ है? जमीन जो है mani pojang dilo pojang ही, क्योंकि पहले जमाना में कोई mani pojang dilo pojang ऐसा नहीं है। और उसका नोमेनक्लेचर में भी देखो, सुरो नहीं लिखा, सोरो लिखा है, आसामीज लैंग्वेज है। तो mani pojang dilo pojang को तो पहले जमाने में हम लोग इंटरनली कभी कभी सोरो ही बोलता था। तो अगर ऐसा बोलता है तो उस पूछने वाला को पूछो, तब तो वो लैंड कहाँ है जो दे चुका वाला लैंड? नहीं, और ये नहीं, सुनिए, लैंड पीठ फॉर टाउनशिप। देखिए, होंग जगह में, सुनिए भाई, land pit for expansion of Hapoli township is only mani pojang dilo pojang। उसका अलावा टाउन बनाने के लिए, ऑफिस इस्टेब्लिश करने के लिए, स्कूल इस्टेब्लिश करने के लिए mani pojang dilo pojang के अलावा कहाँ जगह है? अगर हापोली टाउन को एक्सपेंशन करना है तो mani pojang dilo pojang, we mean mani pojang dilo pojang. Bulo Nivo mean it, still it mean. हाँ। और अभी मैं क्वेश्चन यही पूछना चाहता हूँ, आप लोग मीडिया लोग उन लोग को पूछिए जो नोटिफिकेशन को चैलेंज किया है, उन लोग को पूछना है, ये होंग जो आदमी लोग है, जैसे All Hong Development Committee representing the people of the Hong village, हम लोग चैलेंज नहीं कर रहा है, आप लोग क्या इंटरेस्ट में किया है, किसके लिए किया है, ये क्वेश्चन जरूर पूछिए। आप लोग जो ये कोर्ट केस किया है, 49, 50, अराउंड 49 आदमी, ये क्या इंटरेस्ट में किया है? वही अगर करना था तो पूरा होंग विलेज करना था, और होंग का रिप्रेजेंटेटिव जैसे ऑल होंग डेवलपमेंट करना चाहिए था, लेकिन ये वेस्टेड इंटरेस्ट लेके जो किया है, ये गलत है। और एक एलिगेशन है, जैसे कि एलिगेशन आप लोग को होंग डेवलपमेंट कमेटी का एलिगेशन लगा है, कहीं पे रिलायबल सोर्स से हम लोग को बोला है कि जो केंद्रीय विद्यालय अभी जो साइट दिखाया गया है, वो जो वो four times shift हो चुका है, ऐसे करके बोल रहा है। तो ये मेरा कहना नहीं है, कहीं रिलायबल सोर्स आपको होंग डेवलपमेंट उसको एलिगेशन डाला गया है कि आपको ऐसा कहा गया है कि फोर टाइम्स वो जो कॉन्ट्रैक्टर का बेनिफिट्स का ऊपर में ऐसा किया गया, उसी को लेके आप लोग क्या कहना है? कॉन्ट्रैक्टर, अभी कॉन्ट्रैक्टर कौन बेनिफिट लिया है? हाँ। अभी तक टेंडर नहीं हुआ है, अभी तक कंस्ट्रक्शन स्टार्ट नहीं किया है। Who is contractor? Contractor कौन, किसका बेनिफिट में? तो जब तक कॉन्ट्रैक्टर वहाँ में काम ही शुरू नहीं हुआ है, who is the contractor? ये भी गलत बात है। हाँ, ये आप लोग पूछे उन लोग को, ये कौन कॉन्ट्रैक्टर को बेनिफिट देने के लिए? अभी ना कॉन्ट्रैक्टर है, ना काम शुरू ही नहीं किया, तो कौन कॉन्ट्रैक्टर को बेनिफिट हम लोग देगा? और ऑल होंग डेवलपमेंट कमेटी, हम लोग एक नॉन, माने ये कोई पॉलिटिकल पार्टी का नहीं है, कोई वैसे इंटरेस्ट लेके काम नहीं कर रहा है। ये for the benefit of the people of Hong village, not for the only people of Hong village, for the entire Apatani and entire Lower Subansiri के लिए ये स्कूल खुल रहा है। यहाँ में अगर स्कूल खुलेगा, उन लोग का बच्चा लोग भी पढ़ेगा, बच्चा का बच्चा लोग भी पढ़ेगा। किसके लिए बेनिफिट होगा? मेरा लिए, होंग डेवलपमेंट कमेटी के लिए बेनिफिट नहीं होगा। तो इसलिए उन लोगों को पूछिए, कौन कॉन्ट्रैक्टर को हम लोग बेनिफिट देना चाह रहा है? काम ही शुरू नहीं हुआ है। काम ही जब शुरू नहीं किया, तो आप लोग वही जो मीडिया उन लोग चांस मिलेगा तो पूछे कि कौन कॉन्ट्रैक्टर को माने दे रहा है। तो ये एलिगेशन जो है, सिर्फ एलिगेशन में नहीं रहना चाहिए। It should be supported by the document evidence. अब जब डॉक्यूमेंट नहीं दे रहा है, तो आप लोग भी इसको कॉग्निजेंस नहीं लेना है कि ये एलिगेशन है। This is not allegation. तो उन लोगों का एक डर है कि कोई कॉन्ट्रैक्टर करेगा, कोई कॉन्ट्रैक्टर करेगा। ये तो ऑल इंडिया का ये जो टेंडर होगा, ग्लोबल टेंडर होगा। ये ग्लोबल टेंडर होगा। इमेजिनेशन में तो हाँ, और ये यहाँ पे वो जीरो में जो ये कॉन्ट्रैक्टर लोग वो जो ग्रुपिज्म करके जो कॉन्ट्रैक्ट लेता है, ये ऐसा सिस्टम नहीं है। ग्लोबल टेंडर होगा, यहाँ कौन आएगा, कौन नहीं आएगा, I think कोई इंजीनियर भी नहीं जानता है, कोई आदमी नहीं जानता है। और ये गवर्नमेंट का, हम लोग अरुणाचल गवर्नमेंट का हाथ में नहीं है, ये Ministry of Human Resource government ministry में का अंडर में है ये। थोड़ा पहले मैंने कहा था, ये पूछा था कि ये उन लोग जो लैंड अफेक्टेड जो पर्सन लोग हैं, उन लोग अभी उन लोग इंक्रोच नहीं किया है, उन लोग का कहना है कि किसी से खरीदा हुआ है। तो जो सेलर था, जो वो लैंड को आप लोग का जो कॉमन लैंड को जो सेल करने वाला, जो उन लोग के ऊपर में जो सेल किया है, तो उन लोग को जो सेलर को आप लोग का तरफ से, आप लोग का कमेटी की तरफ से क्या एक्शन लिया था? नहीं, सुनिए, seller, we don't know from whom they have purchased. हाँ, हम लोग को बताया नहीं। किससे खरीदा है? We don't have any record. हम लोग का पास वो अभी जो 10 आदमी, अफेक्टेड आदमी बोलते हैं, एनक्रोचर, उन लोग खरीदा बोलता है ना। अब किससे खरीदा है, कितना दाम में खरीदा है, कब खरीदा है, हम लोग का पास रिकॉर्ड नहीं है। How we can say क्यों खरीदा है, कब खरीदा है? We don't know. Our development committee does not have any record of their transaction. कितना में खरीदा है, कब खरीदा है, उसका रिकॉर्ड तो नहीं है। तो उनका क्लेम सही है कि गलत है, तो we can not से। ये जो खरीदा क्लेम जो है ना, आप लोग भी ये डॉक्यूमेंट एविडेंस मांगना चाहिए, किससे खरीदा है, कितना में खरीदा है। Whether this was intimated to the All Hong Development Committee while purchasing, just to confirm whether it is a government land or it is a private land. Really, this owner of the seller who has sold land, वो अपना का cell कर रहा है ना government land का cell कर रहा है? Ngo sii ka isi so, gonge kon clarification. अंदाज़ा, होंग आदमी को पूछ के तो उन लोग नहीं खरीदा है ना। हाँ। Owner, land owner is Hong, people of Hong, government को दिया है। गवर्नमेंट को पूछ के या all development committee को पूछ के तो नहीं खरीदा है। तो उन लोग अगर छुपा छुपी करके अंदर में, अगर ये अंदर में, वो अंडर करंट में अगर ट्रांजेक्शन करता है तो we are not responsible for that. इस सिलसिला में और एक मैं क्लियर करना चाहूँगा। जो अभी 10 आदमी बोला है ना, ngo Tanii pa luchi. Tanii pa. Tadre pa. Miyu aja so affected miyu la ludo. बाकी आठ जन molu richi chala kachin sike. Rinuma ke a. Iko aji do, ri chichala ngunu Tanii chidu. O hemi tera ngunu ka negotiation trial mol 20 meter iko mi ri ka hisab apa bik solute. So ka rene anye si doson. Kone ka rene higa dala lustola do. So pujo da future gondogol ni milo bikusu tu papa ala lustena. Ngo pujo ter luto. Kone ka rene ya jap development muja tu, develop muja tu. Hega develop mani mite ngunu ka negotiation ala ngunu lukate. Ho hega mane siska anye si rene doson. Hega anye kontuma. Rene lusto kada so ura rene kiri yuni mana do. Yutola mana do ko. Onam ba koda ngunu mi taila la government plan ke mi yang pujo lubune chowkidar ni masena. O ado ke ala ritu koda machima pa ritu lingi. Ato lemba o ke sancha bula si government land la ngunu manam dua sedona. Ngunu manam dua do ngunu rema nempa koda government land. Opa ngunu rema. O at no government land la chimbu do la ato rustu koda. O rene bo mo ato self responsibility lakin sedona. Ho sa. Sisi mane he ka land rene mi sell mane mi, until unless ngunu ko documentation proof nyima koda huko krete hu sell mete pemi manaro nunu media person mane nun takato ja huko na retene ne na retene ne anyao na retene ngunu Hong people, majority of people ngunu hang chimake. Mulu rete ro koda netam rete ngunu chimake. Ngunu lemba chimake, rete arima him chimake. O nunu jodi opportunity paili milo, ka documentary evidence mi nunu takato ja. Ma nunu gala tir takato ja. Si government ka notification area do wa netam parete. Netam pa nupari. 1986 so notify, gazette notification bitu. 1970 yo donate mutu. Nunu hum gane bosor o emi chima paki aru tinu la ga numa pa chima pari gala takato ja tika. Ho hok sa, thank you very much. Ho sa. Ba si nunu ko ba rakai si ka unto allotment trade da bimala, as per government ka rule hisab o, government land kuma allotment bimala ma. O si sources o ka hano pai tol do je iso mi o ya aya ni kan pai something allotment ma la tol do. Himi nunu action la kino pe. Ma township area o, jodi allotment. Ma sis ka nun ka jurisdiction nun ka ko sis ka area. Ma man po dilo po. Na man po dilo po nya si hapori extension township area kuma, urban area kuma. Urban area o District Land Authority DC mo commercial purpose pa ba residential purpose pa ni pana vacant area neta pana bila keno ni up to DC. Kintu siska DC ni purpose pa biti neta ma allotment biti ni him tengul ko hang information knowledge gema cho. Urban area o LPC mane rural area pas dorson urban area allotment biti koda o DC mi taka keno neta pana biti ni, ni purpose pa biti, residential purpose pa biti, commercial purpose pa biti, DC mi so taka skino. Karon it is DC, District Land Authority DC. Ngunu just mane social organization sena, All Development Committee. He urban area or township area, it is the discretion of the Deputy Commissioner whom to give the allotment, whom not to give the allotment. It is a revenue land. Hopa ngunu All Hong Development Committee hemi ngunu reply bila kema. Numpa bitu, numpa bima. Numpa bitu. Numpa bitu. This is the only discretion of the Deputy Commissioner. Ngunu ka prerogative ma. Hala. Already si court do ma case. Onun ku de ma court onu appeal mitra. Ngunu ha umi umi ngunu mi party pa mama. Party pa mama. Molo DC mi party pa mate. KB Research Center oka contract mon bo mi party pa mate. O sika aban WRD. Hega i mi party pa mate. He mane tactfully ngunu hangu mi lukoda ngunu molu mi mujaji lala. Ngunu hangu mi party pa mulima. Hopa he si molu ka case mi DC la ka government la sisi ka mane case mane lose do. Hopa ngunu ceiling clear pa mujine. Siska case mane si ngunu hangu mi mamake. Molu interested mi ata Ado private kidi la lusulala. Hopa he notification mi challenge mate. Mi hangu mi ngunu recognize mama. Karon ngunu hangu mi permission bima molu mi simi challenge mutola. Hopa it is ngunu always we regard it as it is an unauthorized court case. Ngunu hangu permission lama. Thank you very much. Oh, hoksa manaro a. Thank you very much manaro media mi seninka ngunu ka clarification mi ka mane telecast muko pa ngunu ano hempedo.